makosana uthenga lwachisoni ndionena kuti tikaona chithunzi chimene chikusewera paskini pathupo mkulu ameneyo anali Inspector Matthews Dandaula amagwira ntchito ku Malawi Police Service mano anali department ya traffic. Iwo atisiya dzulo pamene anagundidwa ndi galimoto nthawi imene amagwira ntchito pa msewu yopanga control galimoto pa msewu pothekabe ena kumakhani mafunso kuti chinachitika cheni ndi chani. Makosana chimene chinachitika ndichonena kuti malemu Inspector Matthews Dandaula iwowa ndi timu yawo anatengana ulendo kugwira ntchito mano sitikudziwa zona kuti ofesi imene amapanga report ndi yakudetsa boma ndi yakuti kumano ngozi imeneyo yachitika kudetsa kumene ndithu aombedwa ndi galimoto ikutisiya pomwepo. Of course nzawinanso wa polisi amene amagwira ntchito ngati kashiya nayenso ndikuti anavulala after ndikuti aombedwanso ndi galimoto yomweyo ndi imene nkhani zake zinayendera kumeneko. Panopo tenga ndi masosi ena amene akufotokozera nkhanizo akumaza fotokoza kuti malemu Inspector Matthews Dandaula ndi timu yawoyo anayima pamalo pena pake chakudetsa kumweko. Malo akewo ali pakati pa Pembeki komanso ndikuti mbali yakudetsa boma. Of course specific malo pamenepo akupanena zonena kuti paja panapsa basi dabodeka paja kupa kuti ambiri lupadziwa bwino malo amenewo akamaka kwa amene timayenda msewu umenewo wadetsa Blantyre. Eno chomvetsa chisoni ndichonena kuti driver amene anagundayo monena kuti ayime anapeza zotino wathawa ulendo kumapita osayimanso zoti wagunda anthu ulendo kuthawa. Forse chithunzi chake ndi chimene tikuchiona chikusewera paskini pathupo padakali pano pandoti amumanga ali mchitokosi ya polisi. Eno chimene chinachitika ndichonena kuti driver amene anali pa speed kwambiri achokera mtunda wa Pembeki malowera tocha kudetsa uko ndi after atafika pamalo pamene malemu Inspector Matthews Dandaula anayesa kupita kukamuyimisa driver ayo manozi kuona kuti akanika kuyimisa galimoto zomwe zinapangisa zona agunde kupeza kuti galimoto yake ndithu inawayenda pamimba after ndikuti atagwa pamenepo choka pamenepo ndikuti mina yakenso inaomba kashiyayo kumkhukhuza pasi imene zinachitikira kumeneko. Sitikudziwa zona kuti ofesawa amagwira ntchito ngati speed trap sizizwika bwinobwino pano nkhani zake ndi imene zinakhalira pamenepo. Of course ma authorities sanabwere kuzafotokozera bwinobwino akamaka ma details a driver amene komanso galimoto yomwe amayendesa teka chimene chinafuta ndichonena kuti chifukwa cha speed na brake sanagwire ka ndichani kuzwika bwinobwino. Pano paja timadziwa bwino kuti mtunda ochoka pa Pembeki atsetseka kuti noti kupita mtunda wadetsa kuli nsese osati wamasewera. Nthawi zambiri ma driver amathamanga naso amapeza zoti angoitaya kumene ikakhala zona kuti kwachitika china chake cha emergency zina zimatha kuvuta mwina kuipanga control galimoto. Pano siziuzika zonena kuti wagunda apolisiwa anachoka mu msewu kuzwika bwinobwino kayaso mwina kwagunda kuti mwina inangokhala ngozi kapenanso ena amathapaja kwagunda daladala zimatha kuchitika zimene zinankutheka zonena kuti mwina malemu Inspector Matthews Dandaula mwina anangopitanso ku msewu after taona zona kuti pa speed kwambiri kuti akayimise driver kanena kupanga control kupeza kuti wagunda zimene zonzotheka ndithu zimatha kuchitika. Komano chomwe chinadandaulitsa kwambiri ndichonena kuti tande kuti atagunda anthuwa amoti ayime mwina awatenge tamangena ku chipatala anapeza kuti driver amene wathawa kumwapitirira ulendo wake fika pa dedza road block kudusa pamenepo ulendo kumapitirira. Kosi nthawi zina anthu amatha kuthawa napo ufuna kuteteza moyo kuti atha kupangidwa chipongwe chani pachita ngozi kamaka akaona kuti pamalo pamenepo pali threat ena amathawa zoti athawa. Komano akathawa nthawi zambiri amatha kupita ku polisi pamene kuja anthu kafotokoza kuti zachitika zote ena amatha kupanga zinthu ngati zimene ano sizifunika so kutero ukachita ngozi munthu responsibility yako ngati galimoto yako ili bwino kumotenga munthu ameneyo kuthamanga naye kuchipatala ngati wapezeka enake oti amutenga kupita naye kuchipatala ndikuti iwenso ukuyenera kukhala pomwe kuthandizira kuti munthu ameneyo wake uthe kupulumutsidwa. Mano driver amene azikuonera kuti no akhalenso ndi maganizo amenewo nditha kumanena zona kuti mwina wake cholinga chake kunali kupha ndithu basi ungagunde munthu apeza zoti no wakatosaso mpaka na pa road block kuti maziwa zoti pamakhala polisi amene akupanga ripoti panepo aso munthu amene agundidwayo potenga kutinso ndi wa polisi panepo panalinso ma officers ena anamugwira ntchito limodzi panepo andiso kuti agwidwe anamugwira pa Kalinyeke tollgate pakuti atagundidwa. Apolisi anzawo ndakuti anayesa kuimbira foni padedza road block kuti no athe kumuyimisa driver amene pano munthu ameneyo amene amayimba foniyo ziwa ngozi ikachitika mapeza kuti anthu abalika chani kuti no akhale akupanga ziganizo zolongosoka bwinobwino amakhala zono ndipalinga nthawi kuti mwina nthawi amene amakhala kupanga zoti amuthandize nzawo. Driver amene amayimba foni padedza road block kwaziwisa nzawo kuti agwire driver amene asaduse anali zonena kuti wadusa kale pa road block ndikuti no akuthamanga akupita kutali kwambiri. Zinatengeranso apolisi kukwera galimoto yawo kuyamba kulondola driver amene ndipo anakampeza pa Kalinyeke tollgate pamene anapeza zoti amugwira pamenepo mutenga ulendo naye kuchitokosi kwawo. Leno posatira kugundidwa kwa malemu Inspector Matthews Dandaula komanso anzawo ndikuti anatengedwa kupititsidwa kudedza district hospital chipatala kumeneko ndero anangopanga confirm kuti malemu Inspector Matthews Dandaula ndikuti anatamwalira kale ene anzawo ndikuti amathandiza
kumene lekasi zoti injury yake ndiyotani fika apanga treating ngati outpatient kayano panga admit kumeneko zizwika bwinobwino ndipo osatira zimenezo sanachedwenso apanga organize mwambo okhuzana ndi maliro amenewa ndipo thupi lawo ndakuti lanyamulidwa dzulo lomwelo ulendo kumapita kumudzi kwawo kumulanje mene mwina akhale akuyikidwa m'manda tsiku laliloli nkhani zaketo zosakoma timvese kwambiri kubanja la malemo Inspector Matthews Dandaula chifukwa cha imfa ngati imene imfatu ndi chinthu chowawa kwambiri maka imfa yake ikabwera ngati imene papande kuti given anasazika kunyumba bwinobwino sazika family kuti akupita akagwira ntchito and then ali kunyumba anthu kumamva uthenga zonena kuti abambo aja atisiya zimakhala zinthu zopweteka kwambiri andizovuta kuti munthu uvomereze mene imfa ngati imene ikafufira meneno uthenga wa imfa ngati imene wakupezani zimakhala zovuta kwambiri andino poganizira responsibility imene imakhala zona kuti yasidwa pamenepa zimakhala zovuta kuti no papezeke munthu oti kupanga feel gap ngati imeneyo so pepani kwambiri pepani ndithu mbuya kutonthozeni mu nthawi imeneyi andino kupepesa kwathu singathe kukwanisa kuzizirisa ululu umene mukumva mu nthawi imeneyi ndi Mulungu yekha amene angathe kukwanisa kutonthozani pepani ndithu pepani pepesenso kuntchito kumene amagwira ku polisiko akamaka kwa anzawo amene anaona zimene zikuchitika fatu zinthu ngati zimene zikamachitika ndipo zimatha kubweretsa trauma kosa apolisi amakhala zona kuti anaphunzitsidwa kukhala ndithu olimba mtima mabe zinthu zizi zimabweretsa shoko ndithu kona anzathu akutisiya motero makhala chinthu chowawa so chovuta ndithu kuti chiyoke m'maganizo kuti pepese kwambiri patu zinaende pampeto penipeni tinkoti mzimu wa malemo Inspector Matthews Dandaula use mumtendere ambuye aulandire ndino chimene tingayankhula ndichonena kuti mbali yoyendesa galimoto kumayendesa galimoto ngati ma drivers kwera ndithu kuti tizikhala osamala mmene tikuyendera chifukwa chake kumakhala apolisi ngati amene akuthandizira kupanga enforce malamulo kuti tikamayenda pansewopo tikhaleno tikuyenda mosamala pali ma speed limit pamenepo patu pali speed zina ngati oyendesa galimoto susamala china chake chikachitika amavuta kuti uthe kupanga control galimoto komanso mwina ngati patachitika chinthu china chake cha zizizi kuti uthe kuyima zimakhala zinthu zovuta kumapeto kwake zimapeza zoti zapanga cost moyo wa munthu wina wake kapenanso moyo wathu kumene ndi kusatira malamulo ndi kwabwino zambiri ndithu zimene timakhala tikuzipanga avoid komanso khalidwe limene anaonesa driver amene khalidwe losalongosoka ka munthu sungagunde munthu and then kumapeza zoti iwe ukuthawa kabwino itakhala zoti galimoto yakoyo yaonongeka zoti sungathenso mwina nyamula munthu amene ino uthe kumtengera kuchipatala mwina ayithoka njira ina pamene wagunda munthu ndikuti ndi responsibility yako kutenga munthu amene akuthamanga naye kuchipatala ndi cholinga choti lande thandizo kumeneko kuti mwina moyo wake utha kupulumuka pamene upeza zoti wamugunda munthu after kumugunda basi wewe nkupeza zoti kuthawa chani ngati pali threat chimwene mwake community kapena anthu ena ake atha kupha mwina ndi njira ina pamene ugunda munthu basi kumusiya pansi pomwepo wewe nkumathawa ndino ngati imene zinakhalira pene papa zimafunikanso zoti kuthawa apolisi ndi utonali pomwepo inachitika ngozi imeneyo amene akuyima fasanganizo noti galimoto imene after ndoti agunda munthu ine akanika kuyima ngati inaenda ka distance kumana amene akuyima panga sesi condition ya munthu uyo kuti ili mutasati basi kumugunda upeza kuti nkuthawa tukadaso road block nkumapitiriranso khalidwe losakhala bwino ndithu tiye tipange ndihiye malamulo ekha zona kuti tikuyenda pansewo kuteteza moyo wathu komanso miyoyo ya anthu oti ndosalakwa pansewopo nthawi zinaso passengers amene timakhala tikuyenda nawo amene tikuyendesa galimoto komanso nthawi zinaso apolisi awa amatha kupeza zoti abisala chani amaka awa speed trap zina amatha kupeza zoti abisa ndi munthu amathamanga kuchoka kwina kwake kopeza zoti apitatu pansewo mozizimusa so nthawi zina zimakhala zovuta ndithu kuti munthu athe kuyima komano timadziwa bwino kuti a traffic amakhala zona anaphunzitsidwa ntchito zawo amene angagwirire komanso kuziteteza pansewo ni kesi china chake chachitika mwina mwake akona zona kuti oyendesa galimoto amene osatha kuyima anaphunzitsidwa bwinobwino amene angagwire ntchito komanso driver ngati oyendesa amadziwanso bwinobwino zinthu zomwe akuchita pansewopo kumapeza zoti wagunda munthu kumathawa chani zinthu zimenezo ndi zinthu zosakhala kuti lamulo ligwira ntchito pamenepa akuyeneka ndithu kuti alangidwe mkulu amene akumane ndi lamulo pa zimene achitazo sanachite zinthu zabwino amene akuthawa ngati panali threat ina yake ayi imene mankhani zake imene zayendera nkutheka timakosana mwini maganizo pankhani imene ngati maganizo alipo motofuna comment section kumati mapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.